Уе зӕр хорз, национ, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хицауады хӕдзар ацыд аппаратон ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло ӕмбырды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Фӕткхалджыты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ та арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд рейд специалисттӕ уыдысты Ӕрыдоны районы. Фӕлладуадзӕн рӕстӕг пайдаимӕ арвыстой лагерь хохаг архайджытӕ. Ӕртӕ къуыри дӕргъы Урсдоны уыд ӕвзагзонынадон ахуырадон лагерь. Абон йӕ куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Цы базыдтой ногӕй сывӕллӕттӕ? Дыууӕ сахаты размӕ тагъды хуызы клиникон рынчындоны туаггуырдӕттӕн системӕ кӕй нал куыста, уый аххосӕй фӕмард сты авд адӕймаджы. Уыдон улӕфыдысты аппаратты фӕрцы. Бынаты ис республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Тӕфӕрфӕс кӕны, чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ реанимацион хайады ӕдӕппӕтӕй уыд 70 адӕймагӕй фылдӕр. К сожалению, вот на сегодняшнем месте есть информация о семи, да, которые, значит, те семи больных, которые были очень тяжелые и находились на инвазивной терапии с большим поражением легких. И сейчас состояние двух еще выяснили. Более подробно об этом сейчас скажут значит, главврач и министр здравоохранения. Но в любом случае я хочу выразить соболезнования родственникам. Значит, врачи старались сделать все, что возможно в этом вопросе. Поэтому Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ма фӕмард ноджы дыууӕ адӕймаджы, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси фараст. Ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыцы адӕмы нымӕц фылдӕр кӕны, уый аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло, регионы разамонӕг бабар кодта Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны Медицинон экспертизӕйы бюройӕн ног разамонӕг снысан кӕнын, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн та йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс хатдзӕгтӕ скӕнын медицинон куыстуаты архайдӕн. Ӕмбырды ма ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы цы ног арӕзтӕдтӕ фӕзыны, уыдоны тыххӕй дӕр. Сергей Меняйло загъта, уый ӕмӕ ног объекттӕ арӕзт цӕудзысты сӕ проектты социалон инфраструктурӕйы райрӕзты пълан ӕвдыст куы цӕуа, ӕрмӕст уӕд. Смиритесь с тем, что просто так застройки не будет. Только комплексное развитие территорий. Только с учетом всех документов, которые необходимы в соответствии с законодательством. Только с учетом одновременного строительства социальных объектов. Регионы разамонӕг ма бабар кодта, апрелы хаццоны цы бардзырдтӕ бафыстой зӕххы пайда кӕныны тыххӕй, уыдон сбӕлвырд кӕнын. Вячеслав Ильдусович, по тем земельным участкам, по тем земельным участкам разберитесь, каким образом 20 апреля были заключены соответствующие договора и на сколько лет. Русланбек Кузьмич, это вас тоже касается, потому что мной был наложен запрет на выделение земельных участков. Минимущество, а вам проверить, на каком основании это было сделано. В том числе и переводы значит, из одного вида использования в другой вид использования. Фӕнысан кӕндзыстӕм коронавирусы уавӕры бӕрӕггӕнӕнтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ хъыгагӕн республикӕйы уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Ныр фӕндзӕм къуыри ковидӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны. Республикӕйы ма бахъуыд снысан кӕнын уӕлӕмхасӕн стационартӕ. Афтӕмӕй Ӕрыдоны районы рынчындоны ис ноджы 130 бынаты ковидӕй рынчынтӕн. Сты терапевтон, травматологон ӕмӕ сывӕллӕтты хайӕдты. Стационар кусы ӕртыккӕгӕм августӕй нырмӕ. Больницы имеются. Рынчындоны ис ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ, стӕй сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ ковидӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнынмӕ. Реанимацийы нӕм ис ӕхсӕз бынаты, уыдон дӕр ифтонг сты. Ныртӕккӕ нӕм стационары ис дыууын иу пациент, уӕззау уавӕры сӕ ничи у. Дуканиты кусджытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ Уӕрӕсе фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ Ӕрыдоны бынӕттон администрацийы минӕвӕрттимӕ иумӕ рацыдысты рейды. Сбӕрӕг кодтой, цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дуканиты кусджытӕ ӕмӕ сӕ хицӕуттӕ архайынц, цӕмӕй низ ма парахат кӕна, фӕлӕ аиппытӕ дӕр разыны. Бӕрнон кусджытӕ цӕрджытимӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас, ӕмбарын сын кӕнынц, ныртӕккӕ маскӕтӕ дарын ахсджиаг кӕй у. Рейды архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Медицинон маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ антисептиктӕ фенӕн ис алы дуканийы дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны домӕнтӕм сӕрмагонд цӕстдард кӕй ис, уый алчидӕр зоны. Ныр дӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бынӕттон администрацийы минӕвӕрттимӕ кӕсынц Ӕрыдоны ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Нӕм ӕркастысты нӕ маскӕтӕм, нӕ ӕлхӕнджытӕн нын цы обрабатывающие средствотӕ нӕм куыд ис, цы ис, ӕмӕ нӕм уыдонӕй алцыдӕр ис. Уӕйгӕнджытыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа маскӕтӕ, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ӕхсӕнадон бынӕтты ӕппынӕдзух хъӕуы уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнын. Уый ӕрвылбон дуканиты хицӕутты зӕрдыл лӕууын кӕнынц районы администрацийы кусджытӕ дӕр. Арӕх семӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Низы ныхмӕ хъӕуы пайда кӕнын ӕппӕт гӕнӕнтӕй. Ежедневно проводим рейды. Ӕрвылбон рацӕуӕм рейды, бӕрӕг кӕнӕм цӕрджытӕ ӕхсӕнадон бынӕтты сӕрмагонд фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ Ӕрыдоны районы уавӕр ӕвзӕр нӕу. Адӕмӕн сӕ фылдӕр хъуыддаг ӕмбарынц. Фӕткхалджытӕ уӕддӕр рабӕрӕг. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны афтектӕй иуы нӕ разынд кусджыты буары тӕвд кӕм фӕнысан кӕнынц, ахӕм журнал. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ уый фӕдыл сарӕзтой акт. Хочу отметить, что Фӕнысан кӕндзынӕн уыимӕ, рейдтӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты цӕуынц ӕмхуызонӕй. Абон куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй Ӕрыдоны районы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Фӕткхӕлд куы разыны, уӕд ныффыссӕм акт. Дарддӕр административон бархӕлды тыххӕй суагъӕ ӕмӕ хъуыддаг тӕрхондонмӕ бадӕттӕм. Цӕмӕй хӕцгӕ низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй рейдтӕ арӕзт цӕуынц ӕппынӕдзух. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ та радон хатт зӕрдыл лӕууын кӕнынц, маскӕтӕ дарыны фӕтк ныртӕккӕ ӕнӕмӕнг кӕй у, хъӕуы пайда кӕнын антисептиктӕй ӕмӕ ӕххӕст кӕнын социалон дистанци. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Транскамы фӕндаг у ӕхгӕд, уым ацӕуыны бар нӕй хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ. Фӕндаг сӕхгӕныны уынаффӕ рахастой ламидӕттӕ кӕй рацыдысты, уый аххосӕй. Ӕвзӕр боныхъӕд ма цас ахӕсдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та хабар кӕной ирвӕзынгӕнджытӕм сӕрмагонд номыртӕм гӕсгӕ 101 кӕнӕ 01. Чермены хъӕу скъолайы арӕзтад кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнынӕн нӕ бӕстӕйы хицауад рахай кӕндзӕн 33 милуан ӕмӕ 500 мин сомы. Сӕрмагонд бардзырд бафыста премьер Михаил Мишустин. Ахӕм ӕххуысы руаджы скъолайы арӕзтад фӕуыдзӕн ацы аз. Ног скъолайы ахуыр кӕныны фадат уыдзӕн 360 сывӕллонӕн. Раздӕр ма Чермены хъӕуы скъолайы арӕзтадӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 255 милуан сомы. Михаил Мишустинмӕ ӕххуысмӕ ӕххуыс бакӕныны курдиат бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло сӕрмагонд ӕмбырды Пятигорскы. Хицауады сӕрдар зӕрдӕ бавӕрдта, фӕрӕзтӕ кӕй арвитдзысты, уымӕй. Дзуапдӕттӕг министрадтӕн бабар кодта бюджетӕй уӕлӕмхасӕн хай ӕхца радих кӕнын. Хъӕуты цард сног кӕнын, уыимӕ цӕрджыты удӕнцойӕн ахсджиаг социалон объекттӕм базилын. Федералон программӕ «Устойчивое развитие сельских территорий» фӕлгӕты ныр цалдӕр мӕйы дӕргъы Дур-Дуры бындуронӕй цалцӕг кодтой хъӕуы амбулатори ӕмӕ культурӕйы хӕдзар. Ныридӕгӕн уал иу объекты куыстытӕ зӕрдӕхсаинаг нал сты, дыккаг объект дӕр тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Дур-Дуры цӕрджытӕ рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сыл ӕрцыд. Ам федералон программӕ «Устойчивое развитие сельских территорий» фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кодтой хъӕуы амбулатори. Ацы бӕстыхай 40 азы размӕ сарӕзтой, уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Арӕзтад заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ацы аз майы, ныридӕгӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Хъӕуы ма дзы баласын ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ног цалцӕггонд бӕстыхай йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байгом кодтаид июлы, фӕлӕ дзы бирӕ кусинӕгтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ афӕстиат сты. Ныр Дур-Дуры хъӕуы амбулаторийы ӕххӕст у алцӕмӕй дӕр, суанг ма сӕм ныр хъарм дон дӕр кӕлдзӕн. Сывӕрдтам сын, цӕмӕй хъарм дон дӕр сӕм фӕзына, бойлер. Сейчас ӕртӕккӕ сӕм уыдзӕнис сӕрдӕй зымӕгӕй тӕвддон дӕр, ну, зымӕгон та котельный аивтам цыдӕриддӕр ӕмбӕлди, уый ӕмӕ ну, хъармдзинад дӕр сӕм уыдзӕн. Медицинон кусджытӕн кӕд ныртӕккӕ сӕ куыст цалцӕггӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕгмӕ фӕкъуылымпы, уӕддӕр сӕ ныфс ис, ног уавӕрты кусгӕйӕ цӕрджытӕ ӕрмӕст салам раттынмӕ дӕр ӕхсызгонӕй кӕй бакӕсдзысты сӕ къӕсӕрӕй. Уӕдӕ ӕххуыс кӕй хъӕуа, уыдон дӕр ӕй ам ныр цӕстуарзонӕй исдзысты. Нур ба нӕмӕ ӕрцудӕй ремонтгонд сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Косгутӕ нӕмӕ хуарз хъӕбӕр тагъд бакустонцӕ, хуарз хъӕбӕр берӕ хъӕбӕр син арфӕ кӕнӕн. Каргун адӕм нӕмӕ берӕ ес, ма не нхусдзийнадӕ ка е фӕххуӕздӕр уодзӕй, хуӕздӕр уавӕрти ма сӕ принимать кӕнджан. Дзарасты Зӕлинӕ Дур-Дуры цӕрӕг у, фӕлӕ ныр цӕры горӕты. Нӕ рох кӕны йӕ уарзон хъӕу, ам ын алы къудзи дӕр у адджын. Уӕдӕ ныр йӕ хъӕуӕн федералон программӕйы фӕрцы хицауады цӕст цы хорздзинад бауарзта, ууыл дӕр тынг зӕрдиагӕй цин кӕны. Уазӕгуаты куы рцӕуы ӕмӕ йӕ дохтырты ӕххуыс куы бахъӕуы, уӕд ӕм уыдон цӕстуарзонӕй фӕкӕсынц. Уӕдӕ ацы ногарӕзт амбулаторимӕ ӕрмӕст уазӕгуаты ӕрбацӕуын дӕр удыбӕстӕ у. Ныр горӕты вӕййӕм, фӕлӕ ардӕм ӕрцӕугӕйӕ мӕнӕ тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ ацы амбулатори кӕй цалцӕг кодтой, уый дӕр ӕрбацӕугӕ уӕд тынг ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн. Горӕтӕй ӕруайгӕйӕ мах дӕр дзы бауайӕм, нӕ цы хъӕуы, уый ахӕм ӕххуыс нын акӕнынц, уӕдӕ. Ацы федералон программӕйы фӕлгӕты цалцӕг кӕнынц культурӕйы артдзӕст дӕр. Ацы бӕстыхай адӕмӕн циндзинад хӕссы ныр 40 азӕй фылдӕр. Фӕстаг хатт дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты 10-12 азы размӕ. Рӕстӕгыл тых кӕнын райдыдта. Ам дӕр та арӕзтадон организаци «Стройальянс» адӕмы удӕнцойӕн цӕсгомджынӕй баххӕст кодта хъӕугӕ куыстытӕ. Баззад ма дзы актон зал 200 адӕймагӕн. Культурӕйы галуаны ма нӕ хъӕуы актовый зал барӕвдз кӕнын. Значит, ӕртӕккӕ кӕнӕм цагъд, ӕртӕккӕ кӕндзыстӕм цагъдгӕ, иу фӕстӕ сценӕ. Мӕнӕ Дом культурӕйы сӕргълӕууӕг чи у, уыимӕ иумӕ ӕвзарӕм, цы материалтӕ уыдзысты, цӕй хуызӕнӕй йӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ кусгӕ уымӕн уыдзӕн иу. Муриты Зауыр дыгурон театры актер, хӕрзӕрӕджы сси ацы культурӕйы хӕдзары разамонӕг. Алы бон дӕр вӕййы ам. Аивӕй йӕ цӕст ӕрхӕссы ног цагъд къултыл, цӕхӕркалгӕ пъолтыл. Ног агъуыстытӕм кӕсгӕйӕ йӕм сӕвзӕрд бирӕ фӕндтӕ. Дарддӕр бафӕндуй бафтаун театральный кружок, цӕмӕй зононцӕ, удта фулдӕр рацӕуӕг адӕм уа культури. Удта мӕ фӕндуй хестӕрти къорд ӕрӕмбурд кӕнун, героический зартӕ ка заруй, уӕхӕн. Еуӕхӕн дӕр мӕ фӕндуй, удта мӕ фӕндуй доулитӕбӕл, цӕмӕй нӕ сувӕллӕнтти ахур кӕнонцӕ. Мах Хуцауӕн табу, архайдзӕн сӕбӕл хъӕбӕр, мӕнӕ нӕ коллективи хӕццӕ. Дур-Дуры хъӕуы цӕрджытӕ аивадмӕ ӕмхиц кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дарынц, культурӕйы хӕдзар куы сцӕттӕ уа, уӕд фӕсивӕды гӕнӕнтӕ кӕй фӕпарахатдӕр уыдзысты. Уӕдӕ спортӕй архайынӕн дӕр дзы гӕнӕнтӕ кӕй фӕзындзӕн, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ пайдаимӕ кӕй ӕрвитдзысты сӕ уӕгъд рӕстӕг. Культури хӕдзар дӕр скодтонцӕ, уым дӕр ма нӕ зӕрдӕдарӕн хебӕл ма кӕд ести секцитӕ фӕззиндӕн, мӕнӕ нур сувӕллӕнттӕ куд бадунцӕ телефонтӕбӕл, кӕд уин дӕр рандӕ кӕнонцӕ ма ести секцитӕ куд фӕззина, е кафгути къуар, заргутӕ, ести теннис, бадминтон, уӕхӕн дести куд фӕззина. Хуцауи фарн саккаг кӕнӕд. Федералон программӕты руаджы арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ хъӕуты царды сног кӕнынӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ куысты фӕрцы амондджын адӕмы бӕрц фӕфылдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕрӕгъуыны культурӕйы хӕдзар кӕддӕр уыд республикӕйы хъӕуты культурӕйы рӕсугъддӕр артдзӕсттӕй иу, фӕлӕ ӕнусырдӕджы бӕрц цалцӕггонд нӕ уыд, йе ддаг бакастӕй райдай ӕмӕ мидӕгӕй фӕу уыд бӕстон базилинаг. Ӕдде йӕ къултӕ згъӕлдысты, мидӕгӕй та фырзӕрондӕй бирӕ рӕтты афаз сты. Уалдзӕджы бӕстыхайы райдыдта бындурон цалцӕг культурӕйы райдзаст артдзӕст сабитӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн октябры. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цар калд, къултӕ зыхъхъыртӕ, уӕдӕ дон дӕр куы кӕлы, куы нӕ. Уымӕн йӕ аххосаг зӕронд хӕтӕлтӕ. Бӕрӕгъуыны культурӕйы хӕдзар бындуронӕй цалцӕггӕнинаг рагӕй уыд. Ӕнусырдӕджы размӕ йӕ куыд сарӕзтой, афтӕмӕй лӕууыд ӕрӕджытӕм дӕр ма. Тагъди мидӕгӕй къултӕ ӕвзӕр уавӕры уыдысты, ӕнӕмӕнгӕй хъуыди кӕнын. Сӕрмагондӕй куыст райдыдтам фыццӕгӕм июны. Ам хӕдзар ивд ӕрцыди, къултӕ дӕр ахуырст ӕрцыдысты мидӕгӕй, ӕртӕккӕ ивӕм пъолтӕ. Культурӕйы артдзӕст цалцӕг кӕнынц паддзахадон программӕ «Комплексное развитие сельских территорий»-йы фӕлгӕты. Ныртӕккӕ цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ, уыцы-иу рӕстӕг зилынц бӕстыхайы алфӕмбылаймӕ дӕр. Дарддӕр рацараздзысты сценӕ. Культурӕйы хӕдзары кусджыты курдиатмӕ гӕсгӕ йӕ хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕной. Ныр-иу равдыстыты архайдзӕн фылдӕр сабитӕ. Нӕхи фӕндон уыди, цӕмӕй нын нӕ сценӕ фӕдаргъдӕр кӕной, нӕ дзы фӕцӕуынц нӕ сывӕллӕттӕ. Иууыл иумӕ сты сӕдӕйы бӕрц. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц ӕрвылбон. Пъланмӕ гӕсгӕ сентябры сабитӕ хъуамӕ райдайой сфӕлдыстадон куыст кӕнын, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уӕдмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ ма фӕуой. Шпаклюем пока. Ныртӕккӕ къултӕ сӕрдӕм, фестӕм электрон системӕйы куыст дӕр. Зӕрдиагӕй архайӕм, цӕмӕй нӕ куыст бирӕ рӕстӕг фӕлӕууа. Бӕрӕгъуыны цӕрджытӕн культурӕйы хӕдзар у сӕ уарзондӕр бынӕттӕй иу. Ам сывӕллӕттӕн сфӕлдыстадӕй архайынмӕ аразынц ӕппӕт гӕнӕнтӕ. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ ардыгӕй ногӕй райхъуысдзӕн сабиты уынӕр ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон исӕнуаты бындурыл байгом ӕхсӕнадон ӕххуысы штаб. Йӕ сӕйраг хӕс Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн бахъуаджы рӕстӕг ӕххуысы къух бадарын. Уыцы куыст кӕндзысты ӕхсӕнадон организацитимӕ, штабы бындурыл араздзысты сӕрмагонд ӕмбырдтӕ, вебинартӕ, зынгонд адӕмимӕ фембӕлдтӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Партийы адӕмон программӕйы тыххӕй фиппаинӕгтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ дӕр цӕрджытӕн зӕгъӕн уыдзӕн штабимӕ штабмӕ ӕрбацӕугӕйӕ. Сӕ архайды хъомысӕн партийы уӕнгтӕ ӕмгуыст кӕндзысты фӕсивӕд, бархионтӕ, ветерантӕ ӕмӕ национ-культурон ӕхсӕнадтимӕ. Призываю самых активных, самых неравнодушных жителей нашей республики принять самое активное участие в народной программе. И для того, чтобы депутатам Государственной Думы, кто изберется в восьмом созыве в Госдуму, им придется работать с этой программой, будут реализовываться новые партийные проекты, также будут вноситься поправки в законодательство. И мы прекрасно видим, у нас есть хороший, прекрасный пример, когда мы избирались в Государственную Думу седьмого созыва, мы встречались и во дворах, и в общественных территориях. И мы все прекрасно видим, благодаря партийным проектам, как реализуются и как благоустраиваются общественные территории, и дома культуры. Цыкаты Земфира балӕвӕрдта Цыкаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл ног ӕркӕсыны курдиат. Цы тӕрхонтӕ рахастой, уыдонӕй цыппаримӕ разы нӕу. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы тӕрхондон Цъуккиты Азӕмӕт ӕмӕ Дзампаты Олегӕн рахаста ӕртӕ азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Уалыты Владимир ӕмӕ Датиты Ацӕмӕзӕн та стӕрхон кодтой дыууӕ азы ӕмӕ ӕрдӕг. Хӕххон-металлургон институты журнал «Устойчивое развитие горных территорий», зӕгъгӕ, бахауд Скопусы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕрты хсӕн дыккаг къӕпхӕнмӕ. Ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзад ӕнӕхъӕн дунейы ахуыргӕндтӕн фадат дӕтты наукон куыстытӕ институты журналы мыхуыр кӕнынӕн. Ныридӕгӕн дӕр дзы фенӕн ис алыхуызон специалистты уацтӕ, ӕрбарвитынц сӕ Америкӕ, Вьетнам, Германи ӕмӕ Канадӕйӕ. Журнал исы техникон наукӕтимӕ баст зонадон ӕрмӕг, мыхуыр дзы кӕнынц зӕххы къорийы тыххӕй ӕмӕ планетарон наукӕтыл фыст публикацитӕ. Мы получили второй, вошли в второй квартал. Бацыдыстӕм дыккаг квартилмӕ. Уый у махӕн стыр ӕнтыстдзинад. Алы журналы рауагъдад дӕр уымӕ кӕдфӕнды дӕр тырны. Уӕлдайдӕр наукон журналтӕ. Ныр схызтыстӕм раззагдӕр Уӕрӕсемӕ дунейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ иу ӕмвӕзадмӕ. Уӕлдӕр ма ис фыццаг квартил. Уым мыхуыр кӕнынц Нобелы лауреаттӕ ӕмӕ ӕппӕт раззагдӕр ахуыргӕндты иртасӕн куыстытӕ. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, нӕ институтӕн уый у стыр ӕнтыст. Бӕндӕн ӕлвасын, фатӕй хсын, хъулӕй хъазын ӕмӕ ма ӕндӕр рагон ирон хъӕзтытыл сахуыр сты лагерь хохаг архайджытӕ. Проектыл бакуыстой фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад ӕмӕ фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомыладон центр. Абон ӕвзагзонынадон ахуырадон сменӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, сабитимӕ куыстой фӕлтӕрджын педагогтӕ цымыдисаг лагеры тыххӕй Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Цы у ӕлвисӕн, пирӕн кӕнӕ ӕлхуый, ацы хуымӕтӕг дзырдтӕ фӕсивӕд ӕрӕджы дӕр ма нӕ зыдтой. Ныр сӕ бон мадӕлон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕй раппӕлын у. Уыимӕ истори, топоними, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр зонын райдыдтой. Найсин, пирӕн, найтӕ, ӕлхуый, ӕлхуый. Сӕрдыгон лагерты иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыд Хъайтыхъты Азӕмӕт. Лагер хохагмӕ сразӕнгард кодта йе мгӕртты дӕр ӕмӕ нӕ фӕфӕсмон кодтой. Равзӕрстон горец. Фехъуыстон дзӕбӕх, фехъуыстон ӕз, дзӕбӕх дзы кӕй у, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн мӕ, мӕнӕ куыд уынут, афтӕ, куыд дзӕбӕх дзы у ме мбӕлттимӕ. Ногӕй бирӕ цыдӕртӕ базыдтам. Мӕ ахуыр нӕ кодтой ирон лӕгӕн куыддӕриддӕр бӕллы мӕ куыд хъуамӕ дара йӕхи ирон лӕг, афтӕ нӕ ахуыр кодтой хӕрын дӕр, дзурын дӕр. Дӕхи кӕм куыд хъӕвдарын, афтӕ ахуыр кодтой ирон лӕгӕн. Ирон ӕвзагыл дзурын ахуыр кодтой йӕ мадӕлон кӕмӕн у, ӕрмӕст уыцы сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмыхатты минӕвӕртты дӕр. Кристинӕ Федюшкина куыд зӕгъы, афтӕмӕй цы базыдта, уыдон ын фӕпайда уыдзысты сомбон дӕр. Базыдтон бирӕ цыдӕртӕ ногӕй ирон ӕвзаджы тыххӕй, ирон литературӕйы тыххӕй. Бирӕ нын радзырдтой ирон ӕгъдӕутты, бирӕ нын дзырдтой ирон ӕгъдӕутты кой. Ӕрвылбон дӕр лекцитӕ, хъӕзтытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ цымыдисаг балцытӕ. Лагеры разамонӕг Касаты Аслӕнбег алы ӕрмӕг дӕр ӕмбарын кодта бӕстон. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуырадон программӕмӕ гӕсгӕ цы снысан кодтой, уыдонӕн сӕ 85% сӕххӕст кодтой. 85% сӕххӕст кодтам. Нӕ бон куыд уыдис, афтӕ сывӕллӕттӕн бацамыдтам ӕвзагзонынады сусӕгдзинӕдтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, академион ӕгъдауыл нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ӕрвылбон куыд хъуамӕ зоной, базыдтой ирон ӕгъдӕутты кӕцыдӕр фарстатӕ базыдтой, базыдтой цы у топоними, цы у ӕрдззонынад, ирондзинадыл акцент скӕнынмӕ нын ёй бантыстис. Ӕвзагзонынадон ахуырадон проектыл архайдтой 2005 азӕй нырмӕ. Йӕ тыхы бацыд нырма ацы аз. Абон ахуырады фыццаг рауагъдонтӕ кӕронбӕттӕны мадзалмӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Лагеры разамонӕг Касаты Аслӕнбеджы йе нтыстджын куысты тыххӕй схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттӕй. Абон сывӕллӕттӕн лагерь Хохаджы сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Фӕлӕ се ппӕт дӕр фидарӕй зонынц, ӕнӕмӕнг ма фӕстӕмӕ кӕй рыздӕхдзысты. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Программӕ снысан кодтой 2010 азы. Ныртӕккӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын. Уырдӕм хауынц стурвос ӕмӕ лыстӕг фос дарыны къабӕзтӕ, дзидзайы куыст, уымӕй уӕлдай ма мыдыбындзытӕ ӕмӕ зокъотӕ куыст кӕнын дӕр. Уӕдӕ ма ӕхца райсӕн ис хӕдзарон мӕргътӕ дарынӕн дӕр. Уыйадыл йӕ цард хъӕууон хӕдзарадимӕ чи сбаста, уыдонӕй ныридӕгӕн бирӕтӕ слӕууыдысты рӕзты къахыл. Горӕтгӕрон районы фермерты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Къутӕрты Тимуры хӕдзарады ис дыууын ӕртӕ стуры, самал сӕ кодта хъӕууон хӕдзарады министрады гранты фӕрцы. Фермер кӕны ӕхсыры куыст. Иу хъуг бонмӕ дӕтты 15 литры ӕхсыр. Йӕ хӕрзхъӕддзинад тынг хорз у, сойджын, уый сӕрмагонд холлӕгты фӕрцы. Алыхуызон дӕттынц. Ну, дӕттынц мах литртӕй фылдӕр нӕ, фӕлӕ йӕ сойджын, сойджын ӕхсырыл кусӕм. Цементал пород литртӕ къаддӕр сты, фӕлӕ йӕ сойджынӕн та сойджынӕй та сойджындӕр. Грант Къутӕрты Тимур райста фарон ноябры. Стурвос балхӕнын та йӕ къухы бафтыд ӕрмӕст мӕй размӕ. Ӕрласта сӕ Воронежӕй. Фермер куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыст йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ ис зындзинӕдтӕ дӕр. Зӕгъӕм, фосы джыбытӕ тынг хъыгдарынц. Уӕдӕ холладжы аргъ дӕр ӕппыныдзух хӕрдмӕ цӕуы. Дыууӕ миллионмӕ ӕрдӕг радтой ӕртӕсӕдӕ та мӕхи хицаудӕсты. Ӕнцон ницы у. Алцӕуыл дӕр кусын хъӕуы. Йӕ зынӕй райдайӕн фенстӕм, мӕнӕ хосы хабӕрттӕ куыд уыдзысты ӕндӕр. Хъӕуты цӕрджытӕй фосы кӕнӕ зӕххы куыст кӕнын кӕй фӕнды райдайын, уыдонӕн паддзахад ныр дӕр ӕххуыс кӕны. Грант райсынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ ис зӕххы хай ӕмӕ фосдарӕн бынат кӕмӕ ис, уыдонӕн. Фермер должен обратиться. Фермеры хъӕуы хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ бацӕуын. Уым ын зӕгъдзысты, цы гӕххӕтт ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы, уый. Дарддӕр хъалонты инспекци йӕхи бафысдзӕн фермерты хыгъды ӕмӕ документтӕ ӕмбырд кӕнын райдайдзӕн. Нӕ республикӕйы хицауад хъӕууон хӕдзарады райрӕзтмӕ здахы уӕлдай ӕргом. Уый тыххӕй арӕзт сты паддзахадон программӕтӕ дӕр. Программӕмӕ цы фермерты бахастой, уыдоны хӕдзарадтӕм кӕсы сӕрмагонд къамис. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Хӕрзизӕр.